Hello guys, sanyo lam sugo norongno. So, enke norongno gay man kana yango narikra khagai tongo. Moji tera khaye narikra khungna nangmani jol jagai tongo. Narikra bobo kahbe khungna rang ya do. Phan kari hayungi tongo. Poila puro kisa au kaisa sakagay man kha kana te narikra khuktogai thaya diba. Bokamo buidi siya. Angse khugaya kanai kaisa mane sakang mana jat made haike se mare su naidi ko yak se sui tong jo kha bin yago tam jani bo nangai thangkha kisa sitra nangkha kai bo yak suna nangti pho buri rok smati khai bile belai jekono mungsa kam khai ken kana yak sudero ani leon suk loi koroi je sakai ke phat phat ke yak sujang nai angam te haya suk loi koroi jo yak sitra ya sak mane suya tang ke baksa tongo kisa kam khai anytime sob somoi no mane sabja porbo hingke yak sui tongnai borok tongo ang hingke mode haike suya do hingke tabo ang bono kwtwgui tongo bin kam khaima nasigui tongo ta bo bumtike khai hinui hingke borok khe bui khaipuru bo nasiga do o nasiya ni bagui no rwngya hingke ang bui khai borok o nasigui tongbola hingke so sak sak no suk tarif khai chaya hingke bono ang nasigui tongo tabuk munui tongo kisa dialogue rok riui tongo rao bin tal baha nasigui tongo hingke angno kisan jaga khugui rioja khane tarpore khe bono khuka hingke bo khuka khane tabuk khe bokhungnani nai tongo bokhungna naiya kare se omo phugui se ayangti bwtui karna nai naikhe ayangti hingke karna bokhukai tamsi kam kwbang khai tongtoro hinkhe so norok nai tongdi narikra ni tal si bumtui ekdom kharap hingke narok nugui mankha na narikra ni mwkhang bumtui bisingo kisa mane nosto ongna naithangkha belai balugoi tongkha hingke nosto se wngkha mo bwtui to ekdom hamliya nungui maliya ang hingke bwtui nungna bagui se narikra khukdi hinui samani bono hingke bwtui hamliya wngkha ba bwtui masma nungliya narikra simi si chakha narikra le aswk kunung yakubla hingke o bagui ta hingke boto side chungo mote haike thepawai te hap riri siriki philwui hinui sao hingke binamo te haike buikon naroknai haida hingke narok nugui mankha na yango jirapi bo kwrwikha kaisa jagani tongsiyo hingke narikra hingke omo muri bai tamsi wngkha momo ni bumung ang samiliya hingke mo sapulai khane chanani bagui naitongo maisa bai dropsi. Bazar thang tongo saisung tini khe guys selema sinja saisung okhriyani bagui mane balok sukablang saisung rok monti khe okhriya hingke moni bagui kisa tamjani ekdom siring siring haimungui tongkha bono bazar thanamni bagui logiso mase thano soya noksa phar tongo naigala hingke angbo saisung phaibai tongo bazar telemora bazaro thangya balok sugui tongkha angkhe kisa guragai haigana hinui noklai pawo se akonoi se tuku se mwsui se ta hainani noklai pamani ani yak rok sudo kungna naithaka mane kisa kugui thangha ta yagomo o yak phanorok ya tipa romani bagui dele dele noklai pamang sari bungo hingke so norok nai tongkisa sakani vlog ang saisung bwla hingke lasio buini bwskango rogo video khainani bui haino gari gora lai tongo norok paithakjak tei logo rwui nai tongo dinamo tabuk ang gari kwsanani bagui thangui tongo ta eko bazaro panani bazaro lama teibo lai tongo sini non gana obo nasingliya ta o jaga nasingkhe tei lenai hinui nasingbuliya college gana hai kasajinai hinui phaika ta himoi tabuk khe gari eko nasingui ni akonoi ni gari kwsawui thangkha sabjon jaga nasingna nangkha ang borok kaya ni bagui hingke ang saisung twlangoi thana hingke bo te ah jagao no joto pal ni rang rwui ma tongya diba hingke amtwui bagui kisa sabjon jaga nasingui tongkha ta ang hingke yang khe ang mane nugya balukha bla o lama mane balukha bolte ang nasikjaya ta hingke
chungle horogo se thanga phaio amte hairok ongho wngkha hingke koyek dini bisingo no amte haike wakha rok khibaikha hingke root kotor swlamnani bagui ni jotono tabuk amte hai khaichung ta telamura no haite tui thangmani root hingke teisa ke tei shitranai lama hadwlui bo sukai no wngnai yang bai jotono wakha baikha hingke tongyang ma rwngnai bele hingke angkhe ekbar mane hamui thangkha bo lama hamui thangkha bo gari gora rok chalanani kaham yadi ba hingke tabukhe ang saichung thangui tongkha ekdom siring siring khaiui hingke chwng norok nai tongdi paithakjagtui logi rwui ani blog hingke ang bazar o thangui tamo paino tamo paiya chwng norok nai tongi ta. Hinkhe ang blog bo khaisaya balok suka ekdom balok suka 2 week rok hai wngjakha ang blog rwjakya upload khaijaya ta hingke so ang ekdom mane tamo sanai kisa busy bo wngui tongmala program rok khaimani bagui hingke mutrui rok kosto hingke edit rok bo khaijakya amte haite edit khaina rok selai tongo hingke continue sob somoi ni ang blog rwani bagui no views rok bo faiya wngui tongkha so norok regular ani blog naina da mwchang kisa comment khai sadi please buini naima haino ani bo naina da mwchang hingke ang chai tongnai norok no mane regular blog tubunani bagui ta mutrui rok ni kosto phano chai tongnai ta hingke tabukhe to ang bazar o sapaiya iko kisa blog haikhe ang tangai hinkhe ang ayang bisingo thangkhe to ang blog haliya lasio hinui ni saichung bwla hingke ah bagui no ang blog haliya ta hingke tabukhe ang ah jaga mane ayang 2 tala faisok manui naina hinui ni thangui yakanai ni wasipani manui rok je ang paino tongmani ta pai yakanai phai paikha nogo phaibo to kisa phano borok kwrui hingke ang saichungse gari reserve naisima haichigo buino naisingui tongo kono lab kwrui borok mangalakhanai no tei hor ongna hini sanja tongui tongkha hingke ang saichungse hingke basuk horkhai tongoi tamo lab ba hingke ah bagui iko phai paikha ta hingke to kali puja ni bagui decorate khaijak lama rok kisa misa tabukhe ang kisa mane side ni goli tui thangui tongo o gari driver ni nog yang o ta hingke bini nogo bo manui najaknai tongo mane o bagui ta hingke bini yang tui himnai hinui sao ta hingke bini yang tui thangui tongo hingke bong yang o bo iko naidi bong yang ni goli o bo ekdom naithokai no sajokha decorate khaika motamuti hingke chwngto puja durga puja furu rogo boto nukya yang ni decoration rok bumtui tamo rok hingke ang chwng norok to ang dal bora hingke to onek no ani favorite ang hamjago nogo faimang faimang yak pailiya pailiya khe fano tebo ang dal bora hingke tui haikha dal bora chagana hinui ni taka chai tongo di borok mai bo chajaya bang kwba mai khe chaukhuima hai wngui tongkha hingke ang tei kunui bo paitokjak liya chajaknai manui rok dal bora simi stopchi o ang oko je manui paimani hingke yak pailiya wngui thakabla saichung hingke ah bagui ni tei yang gorogo yakhani tei manui bo paijakliya ta chajaknai rok hingke yang o chaitung nai sitrama khai hingke bo berai tongmase ang bono pat pat dal bora chana haidi hinui nohono haike phaiya hingke bo momo chaklakhai ang chaikhe kamo sabkhai bo ani rang khongna nai tongmani bag check khaiui ang bai manjagui ririkha angkhe fataro ta hingke fataro ni phaia sakang se bo nog bisingo happy swkang swkang waisabai no rang check khai tongtoro ani bag o rang khoknani bagui hingke ang bai manjagui rikha chekok manjagui rima chatui notanki wngui tongo hingke yango nukha norok ang blanket paitobokha tini masing hapchaya sakang no paimasa o hinui belai masing o hingke to tebo dam wngui thayadi ba hingke ah bagui thik thik nabara sabo thik thik hinui paikha hingke ang paitui haikha masing kwlaiya sakang hinui ta hingke semo bo kaisa paijak tongo ang mwtui no mwtui bolte ako colour rok juda ta hingke design to same no hinui mano colour rok juda design bo same ya mane khum rok same ya ta hingke mwtui hai no ta kotor no semo bo narwkma tongo semo khe amtui para berai falnai rok ni aro narwkmani belai no dam wngkha hingke tini hingke to ang dam kom khaide manma klaika saimanliya ani joto hingke semo o ang kangsa je narwkmani bai bade hingke to kwlai kheno manma hai wngjakhamo oboni no sujaka hingke ta hingke tabukhe norok naina rikisa ang amtui colour tungmani karon tongo tei kaisa colour tongo amokhe red colour aboni bagui ang hamjakliya nogo bo kisa
nogo tongma bo khoyari colour bwla hwnkhe moga asuk moila nangma rok bo asuk sijaya bwla hwnkhe obo gani teihaika ta hwnkhe rwjak omo oro 5 jon kaisa mechep hwnkhe 5 jon rok thwui mano puskai kotor no mobile o ungui asuk mane sijakya hwnkhe yang hwnkhe to juta kaisa teihaika omo bo paina hammani ang tei alka dukan rogo bo hapjakliya do ayango mane rigonai nainani bagui thangma chai hwnkhe o jaga o no borok bo dukan mane rosana nai tongkha ta hwnkhe fatsakai omono pai teihaika ang paya hinui phaimase dam khapya wngui hwnkhe tesa omono mane tlang tlang hino tongkha hwnkhe bo teihaika ta ang bo hwnkhe nokhotoi baiman pore khe ang hamjaya chwng thaka hwnkhe ang jekono manui paikha amtwui do paibai porei khe ang hamjai ongoi thangmo ani kaisa tongmung no mwtui hai painai purkhe pai o do ulokhai hamjai ongoi thangmo ta hwnkhe yang khe bini bagui shirt kaisa pai teihaika bo hinkhe paigala khamung kundi no phano ang bazar thangya kwrwi bo thangkakhe ani dino kundi no phano paiya bo khai painarok bagui phano bo chwngkha ani bagui mwtui paidi hinui sap sai kho bo gani dorkar bo nangya bini ni jinsi bo paigraya hwnkhe yang khe haino mane bini shirt rok bo kwrwi khabla hwnkhe obo gani bono kaisa riri phuchibano hinui riri phaikha hwnkhe ang bo kuno pailiya eko naitui kangsa ni tei hachio asuk belai mane salthangkha bwla hwnkhe asuk manui naya kwrwi tongmaliya phat phat khe no eko bini shirt nangma jaga nangma naitui kaisa nai teihaika so norok ani blog paithakjak rok tei logi rwi nai tongmani bagui belai kheno hambai hinkhe norok bai haino hai next blog teisa malai phinai bye bye.